It's like schläft Mhaonaigh Altan agus it's like an word and the stuas can queers call. Gymmer teisio, bhfuil an Feilire úr a heispandíirta don bhíon fiche hín, chur éman cáil seála heile daine de na chuid cuasaí seo ní dór, agus tá se gáanta, pactarí gáanta le feiceáil na mína le léir fásta, agus ten prafiide le léir a gáil chun sochaid do cuman anshin de Paul. So dhéanann bhfuil ag EAL, ag www.emancoil.com